الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала йоах Къуръан чу: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. Йоах Дала, хӀай иман дилла нах, Даьлах кхера. ЦӀена къамаьл, бакъ къамаьл мара багах дӀа ма де. Дала яхар, عز وجل, Даьла Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم, яхар, Элчан асхьабий, رضوان الله عليهم أجمعين, цар хьабелгалдаь долаш дола суннат дӀахо ӀобоагӀаш болаш ба, ахӀлу суннах болаш ба, мазхӀаб дай хьалха болаш, цар кхебаь болаш ба, мутаӀалимаш цар уллув болаш, тӀехьа болаш, хьадис язбаь болаш ба Ӏаламнах, Бухари, Муслим, Сахьихь кхебараш, керте болаш, цар хьайца йолча манхӀаджах Ӏобилла долаш дола суннат кхайкаде, бакъдар дӀаала. ТӀаккха Дала Ӏамал тоаяйта шун, массадола хӀама тоадергда шун. Даллеи пайхамара мутӀахьа хила, Даллеи пайхамара мутӀахьа хиннар дунен чу, ахартен чу даькъала хиннав шоана аьнна, чӀоагӀа амар деш аят дайтад вайна Дала. Цудухьа массадолча хӀамангахьа бакъдар дувца деза вай, дегӀа безам юхабаккха беза. Дунен хӀама юхадаккха деза. Дала яхар хьалхадаккха деза. Ца ховш аьнначул тӀехьа хьона хьагучадаьлча гӀадваха тоба де деза. Дунен балхах кхера бокъо яц. Дунен балхах юхавала бокъо яц. Цу хаттара юкъера даим латташ цхьа хаттар да, е ахӀлу бидӀа болаш бола, новшество леладеш йола тоаба. Тхьовра денз царна хьайоагӀаш, тахан вайцига нийсъенна йолаш йола тоабаш тӀакхар: аль-хьашавийя, аль-ваххабийя, ан-набита. Цу ахӀлу бидӀа болчарна юкъера тхьовра хьайоагӀаш йолаш йола муджассимати, хьашавийяти фарӀ долаш цу ваххабистий тоаба. Ваххабистий тоаба. Хилий дӀадешаш наха ваххабист ала йиш яц аьле оал цар из, ваххабист аьнна шоаш цӀи тиллар, шоаш ба аль-ваххабийя аьнна. Даьла цӀи ма йий аль-ваххаб аьлча. Ваххаб яхар Ӏарбий дош да. Аль-Ваххаб аьлча Даьла цӀераш тӀакхар ца я, ну, ер акхар фамили я. Малик ма йий хьа Даьла цӀи, Малики йавмиддин, аль-Маликият алаций вай. Аль-Къадир Даьла цӀи йий эггара чӀоагӀа я, аль-Къадирият алаций вай. Из-м дешаш болча наьха къамаьл да, цу тайпара из-м фамили тиллача цӀи дӀайоал. ТӀаккха Мухьаммад бин Ӏабдул-Ваххаб хинна да цар шайх тилла йолаш йола цӀи я из, да, цул тӀехьа цӀи, тӀехьенна цул тӀехьа салафият аьнна, хӀанз из цӀи дӀа а яьккха, ахӀлу сунна да тхо яха юхаболабеннаб уж. ТӀаккха кертера дар-м, العبرة بالمعاني لا بالألفاظ. МаӀан фуд, болал цаӀ да цар юххьара денз царна. АллахӀ кхоллама тара веш, АллахӀа доам боацаш долаш дола кусаш деш, бусалба наха керастал Ӏотехкаш, бусалба нах бекъа бекъаш. ТӀаккха къаьстта ва тӀехьара мехкагахь геттара дий хьона из баге дӀа а хайца, е ахӀлу бидӀа бараш вайцига, наха, муӀайян болча наха ширкал Ӏотехка болабенна, чӀоагӀа бӀеха хӀама леладу цар. ИншааллахӀ, уж нах совцаргба, уж нах совцабе беза, уж нах берригача мехко совцабе беза. Цкъа оаха дӀадоладаь хинна долаш дола из къамаьл дий хьона, юха цхьан метташка Ӏо а хайша, оаха юха чакхдаккха деза. Цу хана оаха хьа мел бийха болаш бола нах, хӀанз тахан кхайкар ду аз царга, аз хьа а бехаш, эггара хьалха Боров Мухьаммад-Башир хьалха волаш, Боров Мухьаммад-Башир а, Чумаков Хьамзат а, Канижов Абу доктор а, цар воккхагӀа Албакчиев Ӏийса а, ЦӀечой Ӏийса а, уж пхи саг тӀа оаха хьа а бийха, обмен вопросов хинна а хинна, обсуждени хинна а хинна, истигӀасат хаттар эггара хьалха открыто прямой эфир йолаш мехкага дувцаргда вай, укхун тӀа барт бергба вай аьнна яхаш йола оагӀув хинна а хинна, Албаков ИбрахӀим хьалха а волаш, Батыров ИбрахӀим, Галаев Ӏумар, Вадилов Ӏабдул-Мажид, со, тхо кхы а укхазахьара волаш, вай барт а хинна, вай бусалба нах хилар барт а хинна, мехка юкъе латташ хаттар дӀадоаккхаргда вай Къуръан-суннат Ӏотилла аьнна, болх дӀа ма болабаь бар вай 16-м году, хьадале, 23-й год ма дий ер, ворхӀ шу ма даьннадий, са ма лаӀадий вай, хьадале хаттар дӀачакхдоаккх вай. ТӀаккха цудухьа из зӀамагӀчар хьалгӀатта деш, Мухьаммад-Башира, ши-кхо шу хьалха цар зӀамагӀчар хӀанз вайна юкъе цхьацца наха ширкал кхайкадаь болаш бола зӀамагӀа бараш, царна шоашта ширкал кхайкадаьдар. Цу тоаба юкъера боккхагӀчарна акхарна шоашта ширкал кхайкадаьча хана, Мухьаммад-Башира къамаьл хьа ма дарий, ца аьхалца из къамаьл юха хьаде. Да Мадинате дӀаухаш тхо, дехьа дӀаухаш тхо яхаш, деша дийша боацаш, хьа цӀа ухаш, наха керастал Ӏотехкаш, дешар фуй ца ховш, куфр яхар фу яхар да ца ховш, такфир яхар фу яхар да ца ховш, лелаш дола бераш совца, харц къамаьл ду оаш аьннадар оаш цу хана. Запись юха хьакердаьккха, хьехам юха хьакердабаккха, укх хӀама юха хьатӀадех оаха шо. ШоллагӀа вай хьадоладаь къамаьл дар-кх, шайх ИбрахӀим аль-Азхари, тахан Вай Даькъастен чухь, ГӀалгӀай мехка эггара Ӏилма лакхагӀа болча Ӏаламнахах волаш, Азхаре эггара хьалха дийша а ваьнна, цӀа а вена, вай ГӀалгӀай мехка боккхагӀа болча Ӏаламнахах волаш, исламски университета ректор волаш, беркате Ӏалам саг ва. Цо диъ мазхӀабо яхаш долаш дола хӀама, Ӏилмо яхача тайпара, науко яхача тайпара, Даьлеи пайхамаро яхача тайпара хьабелгалдаьдар: الاستشفاع، التوسل, орц дехар, шафаӀат дехар пайхамарагара, гӀазоташкара, байнача нахагара, дийнача нахагара, малейкашкара, Даьла Элчан суннат да, Дала Ӏооттадаь шарӀ да. А е нах-м гӀалат болаш йиш йолаш ба, тхона нах безац, тхона деза далилаш, Къуръан, суннат, аьннадар цар. Дика да тӀаккха, суннато фу хьожаргда-кх вай, Къуръано фу хьожаргда-кх вай. Цхьацца, дий хьона, дарсагахь цхьацца Элчан хьадис доаладергда-кх вай, صلى الله عليه وآله وسلم, дӀадоладаьдар вай, кхо хьадис белгалдаьккхадар, кхы эггара керте долаш дола, уж кхо хьадис кхоачам бе лаьттан букъ тӀа вар сага. Цхьа хьадис кхоачам беций Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم. Тахан ши хьадис кхы дешаргда вай, ши хьадис цхьан темах хоттаденна доландаь да, иншааллахӀ. Хьалхара хьадис Ӏумар ибн ХаттӀаба, пайхамара даь-воша, رضوان الله عليهم أجمعين, цунгара тавассул деш догӀа дийха хиларе, тӀаккха цу метташка Ӏумара из догӀа дехача хана цул хьалхарча дийнахьа пайхамара каша тӀа ваха, Билал ибн Хьарис ал-Музани яхаш волча Элчан асхьабо пайхамарагара орц дийха хинна хиларе. Из бакъдоларге, из Элчан сунната болча наьха манхӀаж яларге, из белгалдергда вай. توسل سيدنا عمر بن الخطاب بسيدنا عباس رضي الله عنه. Имам Бухари, Хьафиз ал-Бухари, вай дешаш латташ дола ер Сахьихь ал-Бухари яхаш долаш дола ер сборник дий, вот укхун чу цо хьадоаладаьд под номером 963 номер йолаш, хьадис хьадоаладаьд цо. Цо йоах: حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا قتيبة قال حدثنا عبد الرحمن بن عبد الله بن دينار عن أبيه قال سمعت ابن عمر يتمثل بشعر أبي طالب. Пайхамара даь-воша, Ӏали ибн Аби ТӀалиба да, Аби ТӀалиб. Цо, е Даьла Элча зӀамига волча хана, назмаш йоахаш, из воккхачул тӀехьа назмаш йоахаш, пайхамар хеставеш хиннав цо. Царна юкъера цхьа назам я цо яьккха: وأبيض يستسقى الغمام بوجهه، سمال اليتامى عصمة للأرامل. Нуре лепаш юхь йолаш, пайхамара духьа догӀа дайта тхона яхаш, наха Даьлагара дийхаш, Дала догӀа хьа а дайташ, орц а луш. Да воацаш буса болаш бола берий, мар воацаш буса болаш бола истий, мехка гӀончий а волаш латташ волаш вола Мухьаммад яхаш, из хеставаьв цо. ТӀаккха ер назам хьакхийллай, массанахьа истигӀасат мел дуча метташка Бухаре чу хьайоалаяьй из назам, цу чу Ӏабдуллахь бин Ӏумара йоахар аьнна, Ӏабдуллахь бин Ӏумара из оалаш хиннад каст-каста. Пайхамар дӀакхалхачул тӀехьагӀа, пайхамар дӀакхалхачул тӀехьагӀа. قال الإمام البخاري: حدثنا الحسن بن محمد قال حدثنا محمد بن عبد الله الأنصاري قال حدثنا أبي عبد الله بن المثنى عن ثمامة بن عبد الله بن أنس عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه كان إذا قحطوا استسقى بالعباس بن عبد المطلب فقال: اللهم إنا كنا نتوسل إليك بنبينا فتسقينا، وإنا نتوسل إليك بعم نبينا فاسقنا. قال: فيسقون. كتاب الاستسقاء، باب سؤال الناس إذا قحطوا. Яъни имам Бухаре чу хьадис хьадоаладаьд. Хьадисо фу йоах? Анаса йоах, Ӏумар ибн ХаттӀаб халифат волча хана, йокъал этта догӀа дӀалакхачул тӀехьагӀа, нах ара а баьха, истискъаъ ламаз даь, дуӀа дир Ӏумара. Фу аьлар Ӏумара? Ӏумара аьлар: Везан Даьла, тхоашта догӀа эшача хана, йокъал эттачул тӀехьагӀа, пайхамара духьа догӀа да тхона яхаш истигӀасат ду оаха. Из леладаьд оаха, даа ду оаха. Из доал цун маӀан хьа. Пайхамара даь-воша Ӏаббаса духьа дех оаха хьогара тахан да тхона. Цул тӀехьагӀа Ӏаббас, Ӏа дуӀа де аьнна, Ӏаббасага дуӀа дайтад цар. ТӀаккха ер хьадис сахьихь да. Укх хьадисо хьалуш дола маӀан малагӀдар да? Хьадис сахьихь да, дийца хьежа мича веза, хьадис сахьихь Бухаре чу хьадоагӀа. ТӀаккха укханах мара тасиа, Ӏумар ибн ХаттӀаба асхьабаша баь болаш бола болх пайхамар дӀаваьнначул тӀехьагӀа истискъаъ де йиш яц, цудухьа дийна волаш хилча сагагара мара кхы де дац, из далил да яхаш хьоахадаьд. Из далил доацаш масса болча Ӏаламнаха белгалдаьд. ХӀана? Тхьовра хьалха хьадисах долаш да Ӏусман ибн Хьанифа хьадис. Цхьаккха ца дезаш, прямой хьадоагӀаш дола хьадис ма дарий, да, бӀаргаш дайнача сага дуӀа хьийха, цу чу хӀама доагӀарий: اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد نبي الرحمة، يا محمد إني أتوجه بك إلى ربي لحاجة لي لتقضى، اللهم شفع في. ХӀама доагӀар цу чу. Веза-воккха хинна вола Даьла, хьога дех аз, хьога кхайк со, хьа сий долча къахетама пайхамар Мухьаммада духьа. Ва Мухьаммад, ва Даьла элча, орцагӀвала, гӀо де сона, шафаӀат де сона, хьадеха са бӀаргий са Даьлагара, Везан Даьла, къоабалде пайхамара шафаӀат. Иштта дар из, из ма дий из истигӀаса яхар да. Цига ма аьннадар элчано, صلى الله عليه وآله وسلم, укх тайпара хьайна хьашт нийсделча ер дуӀа делахь. Диъ мазхӀаба юххера денз царна хьа, хьашт нийсделча деш дола ламаз аьнна белгалдаьккха, из дуӀа Ӏочумаоттадаьд, машруӀ долаш, маъсур долаш дола дуӀа аьнна, цул тӀехьагӀа Ӏусман халифат волча хана цӀаьхха из даьрг белгал ма дарий вай. ТӀаккха цул тӀехьагӀа, цул хьалха Ӏумар халифат волча хана е болх баьб, е болх баьчул тӀехьагӀа даьд хьона из цӀаьхха Ӏусман халифат волча хана. ДӀаяхача уроках дийца долаш дола хьадис дий, е болх баьчул тӀехьагӀа даьд хьона из асхьабаш, асхьабаш ба хьона леладаьр, табиӀинаш ба хьона леладаьр. ТӀаккха цу духьашка Ӏаламнаха йоах, ер Ӏумара баь болх малагӀа бар ба, Даьла элча воацаш, кхычунца а бе йиш я хьона болх. Цхьаькха хьадисо хьабелгалдоаккх из маӀан, из хьадис сахьихь да. Цу хьадисага мишта йоах: استسقى عمر بن الخطاب عام الرمادة بالعباس بن عبد المطلب فقال: اللهم هذا عم نبيك العباس، نتوجه إليك به فاسقنا. فما يرجو حتى سقاهم الله. قال: فخطب عمر الناس فقال: أيها الناس، إن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كان يرى للعباس ما يرى الولد لوالده يعظمه ويفخمه ويبر قسمه، فاقتدوا أيها الناس برسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في عمه العباس، واتخذوه وسيلة عند الله عز وجل فيما نزل بكم. Аьнна, ер хьадис хьасан долаш дола хьадис да. Укх хьадисагахь йоах, Ӏумар ибн ХаттӀаба догӀа дийхачул тӀехьагӀа хутбат дийшар. Ва нах, аьлар цо, ер Ӏаббас вий, Даьла элчан даь-воша ва, воккха саг ва. Даь хьисапе лелавора ер пайхамаро. Укхо бихка дувц чакхбоаккхар, укхо аьннар дора. Цудухьа вай даь-даь хьисапе беркате саг ва шоана ер. МоллагӀа шоашта хьашт эшача хана Даьлагара, Везан Даьла, Ӏаббаса духьа да тхона ала йиш я шун. ТӀаккха Ӏумара даьчох Ӏаламнаха йоах, кхо хӀама доал цох. Кхо хӀама малагӀа дар да? Даьла элча воацаш кхычунца истигӀаса, тавассул де йиш я. ШоллагӀа, элчан тӀехьенах болча наьха бехк лакхба. КхоалагӀа, безагӀа болаш бола къонахий юкъе болаш, элчан тӀехьенах болаш, цул шоллагӀа даржечаргара гӀо деха йиш я, хӀана, турпал Ӏаьла латташ вар цига. Хулафа рашидинах волаш, Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман дӀаваьнначул тӀехьагӀа Ӏали ибн Аби ТӀалибал дезагӀа дегӀ хьакхелла дац, из волаш вар цу юкъе. Ахьлу байташта юкъера ва из. Дукха везагӀа ва Ӏаббас, из воллашехь, Ӏаббасагара аьннад, значит, кхо хӀама мегаш да. Делахь веннача сагагара, гаьнарча сагагара мегац яха маӀан доалий цун? Дера далац, йоах Ӏаламнаха. ХӀана далац? Аль-Хьафиз ибн Аби Шайба, Мусаннаф ибн Аби Шайба яхаш долаш дола жай, имам Бухаречун шайх ва хьона Мусаннаф ибн Аби Шайба. Цу чу цо хьадоаладаь долаш дола хьадис малагӀа дар да: أن بلال بن حارث المزني الصحابي أتى إلى قبر النبي صلى الله عليه وآله وسلم أيام الرمادة في عهد عمر وقال: يا رسول الله، استسق لأمتك. Аьнна, цхьаькха хьадис хьадоагӀа, хьадиса матнаш цун, ихтилафаш цун оагӀув, إن شاء الله, тӀехьа доагӀача дарсага белгалдергда вай. Шаккхе цхьан белгалде венна вар со, дарс дӀадахалда, хӀана аьлча лоацца дарсаш тӀа доахкаш да вай. ТӀаккха из мишта дар? ХӀанз е Ӏумар ибн ХаттӀаба е истискъаъ дар, е болх бар, е оагӀув, хӀамаш нийсъеннай. Ер нийсъеннай, из йокъал эттагӀа ха лаьттай. Е Билал ибн Хьарис аль-Музани яхаш вола элчан асхьабех саг, ваха-ваха пайхамара каша тӀа а ваха, цо дуӀа даьд, цо аьннад: يا رسول الله، يا رسول الله, шафаӀат де тхона, орцагӀвала тхона, Даьлагара дуӀа де тхона. Аренаш юкъенай, сигалара догӀа ӀодагӀац, лаьттара буц ялат хьатӀадалац, хьайбаш гӀийладеннад, мес ба нах, боккъала орцагӀвала. Ер цо даьд, е хӀама хиннад каша дӀатӀаваха элчан асхьабех цхьан саго. Эггара керте гӀа мер а дац хьона. Цул тӀехьагӀа цун бийсанна гӀа дайнад, цун дайна гӀа дац хьона далил. Цун дайна гӀа дац, из бусалба сага гӀа гу, гӀанах хьукам даккхац вай. Цун гӀа мишта дайнад, бакъ доллашехь. Элчан асхьабех волча сага Даьла элча гӀанахьа бӀаргавайна бакъ доллашехь, хьукам даккхац вай цун. Хьукам укх асхьабас даь долаш дола хӀама, цул тӀехьагӀа Ӏумарас даь долаш дола хӀама а да. Даьла элчано цунга аьннад: вале, салам-моаршал да ала Ӏумарга. ДогӀа доагӀаргда шоана, иштта хьадоагӀа цунга, догӀа доагӀаргда шоана, мел ма хила ала. Вот кертера дар из гӀа дац. Кертера дар да хӀанз ер. Укх асхьабо даьр, цул тӀехьагӀа Ӏумар волча дӀа а ваха. Цо йоах, Ӏумара йоах, со пайхамара каша тӀа ваха, аз орца дийхадар, догӀа дийхадар. Сона сийсара гӀанахьа бӀаргавайра. ДогӀа доагӀаргда аьлар хьога, салам-моаршал да ала аьлар, мел ма хила аьлар хьога. А мел ва со? Делахь кӀезига мел ва яй Ӏа, аьлар Ӏаламнаха, цу гонахьа багӀача асхьабаша. Истискъаъ нах арабаьха хила везаш вар хьо. Цигга йиш нах истискъаъ арабаьха, цул тӀехьагӀа беш бола болх ба ер Ӏумара. Пайхамарагара орц укхо дийха, цул тӀехьагӀа Ӏаббасагара дийхьа гӀо укхо дийхаш. Шаккхе болх баьб Ӏумара хьа, цаӀ баьбац цо, шаккхе болх баьб цо хьа, шаккхе мегаргда хьакхайкадеш йола оагӀонашта юкъера оагӀув я из. ТӀаккха из АллахӀ воацача кхычунга кхайкар яхар дац, АллахӀ воацача кхычунна Ӏибадат дар яхар дац. Массане хьакхоллаш дар, оаха хьалха дийцад из. Боаров Мухьаммад-Башираца а, Албачой Ӏийсайца а, Ганижа Абуца а, царна ширк да яхаш дола къамаьл харц къамаьл да, цу къамаьлах да, мел аьннар гӀалат ваьнна ва, цох тхо юхадаьнна, хьарам дий деций яхаш дола хӀама хьатӀадаьхкадар тха, в 12 году хинна хӀама, уж цох юхабаьнна цар хӀама хийца хургда аьнна, сох хетац, хӀана аьлча Ӏилма хьаяхаш дар из дар, Ӏилман царна суда хьатӀабаьхка бар уж, Боаров Мухьаммад-Башира цӀагӀа оаха баьбалаш бола болх бар из. Цудухьа цӀагӀа кхайкарду аз, царга Ӏоховшаш дар вай цӀагӀа яхаш йола оагӀув. Открыто кхайкардеш ва со царга. ТӀехьа-сехьа Боаров Мухьаммад-Башира аьннача тайпара, шоаш фу дувц ца ховш, интернеташка багӀаш долаш дола, дешаш долаш дола бераш, цар еш йола критика, жоп лац оаха, царца нагахьа санна уж Ӏоховша бохке, зӀамагӀа бараш Ӏохайша къамаьл дайтад оаха царца царна, открыто лаьтта тӀа. А я боккхагӀчарца деза тха доккхагӀчар къамаьлаш. ТӀаккха цудухьа из хьарам да яхачоа, куфр да яхачоа, йихера вар, гаьнара вар, дийна вар, веннар цхьатарра ма вий. Ахьад оалаш да далил. Амма иштта яхар: «ولا تدع مع الله أحدا», АллахӀ воацача цхьаннега дӀа ма кхайка. Йихерчунга кхайка йиш я, малейкага кхайка йиш я, Даьлах новкъост ма техаре. Цун кара хӀама дӀа оале, муӀтазили ва хьо. БӀеха ва хьо, тӀаккха АллахӀах новкъост ва хьо. Вай фу йоах хьона, ахьлу сунна болчар кара хӀама дац цхьанне Даьла воацачун. Дийначун, венначун, йихерчун, гаьнарчун, малейкий, пайхамарий, Даьла велий, асхьабий, цхьан сага кара хӀама дац. Амма бакъда дийна вари веннари цхьатарра ма ва. ИстигӀасата цу хӀамах. Дийначун-м цхьа бахьан оттадаьдар, цун бахьан дац Ӏа оале, эггара чӀоагӀа хьа ала йиш йолаш дола дош дар-кх, Ӏабас мара да из, цхьаккха пайда боацача метте кхайкаш воалл хьо, дӀа гаьна дӀа ца хозаш волча сагага къамаьл деш воалл хьо, телефоне связь дӀа а хаьда, хаьда йиц а ховш къамаьл деш волча сага тара мара вац хьо, из ца деш дикагӀа да, хьарам да аьнна, максимум из ала йиш яр, цунна далил дац. Куфр да яхачунна, наоборот, шийна хьатӀадоагӀача оагӀув я шоана, дукха дахача цу хӀаманах юхадовла, дукха дахача харцо ма ювца, дукха дахача бакъдар дӀаала, дукха дахача дӀаала Далеи Даьла Элчано яхар, цхьан сага киша хала вар вужаргвац. «لا تزر وازرة وزر أخرى». Цхьанне вокх сага кхаъ хьоаргдац шоана, дӀаала Къуръано яхар, халкъанга хӀара дийша саго, хӀара тӀалибул-Ӏилмо дешаза волчо къамаьл ма де. Дешаза волчо къамаьл ма де. АллахӀа сий долда. АллахӀа тавфикъ лолда. КъинтӀера довлалаш аз иштта къамаьл дарах, мехкага деш долаш дола хьехар. Вай бусалба нах да, гӀалгӀай мехка мел вагӀаш вола бусалба саг ва. «لا إله إلا الله» аьнна, аьнна, пхи ламаз деш, къулбехьа дӀа мел веш дар бусалба саг ва яхаш да тха Ӏакъида. ХьатӀадувла цу Ӏакъидата. «من صلى صلاتنا وأكل ذبيحتنا واتجه قبلتنا ذاك المسلم له ما لنا وعليه ما علينا», яхар Даьла Элча веций, صلى الله عليه وآله وسلم. «لا إله إلا الله» багах хьаьнна, къулбехьа, КаӀбата къулбехьа лоархӀаш, пхи ламаз деш волаш, вай урс хьакха хӀама дуаш къоабалдеш волаш латташ вар бусалба саг ва, вай йоллаш йола бокъо йола йолаш, вайна тӀа латта юкъе латташ яхаш да. ХьатӀадувла цу принципа, цу мабдаа хьатӀадувла, цунна хьатӀадех оаха шо. АллахӀа тавфикъ лолда. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.